Lub tsev no yog koom haum Hmoob lub tsev, lawv nyuam qhuav yuav tshiab, peb nyuam qhuav yuav tshiab xyoo no 2019 no, yog Hmoob Community Center na, lub no na. Ces peb cov pej xeem sawv daws niaj hnub vas xaum vas thiv lawv sawv daws puav leej tuaj volunteer ua hauj lwm nyob rau lub tsev no na. Mas uas lub tsev no peb loj heev li, peb siv tau ua txhua yam, ua party, ua. Kuv lub npe hu ua Paj Nus xeem Yaj, kuv nyob hauv Oakland no, kuv lub hnub nyoog yog 77 xyoo. Vim li cas hnub no koj thiaj tuaj pab lub zej lub zos ua hauj lwm nqa khib nyiab mus li no? Qhov no mas yog peb lub zos thiab qhov no yog peb qhov, mas kuv thiaj tuaj, rau qhov tib cov hluas nyuaj dhau ne, yog kuv tsum tuaj kom tas kuv lub neej hauv no. Nplog hais tias, ຮ່ວມກັນເຮົາຢູ່ ແຕກແຍກເຮົາຕາຍ no na. Yog peb koom tes ces peb nyob, yog peb tawg ces peb tuag no. Ces koj thiaj tuaj ua yog? Tuaj rau mas, tuaj, muaj ib lo lus tias ua rau haiv neeg, pab haiv neeg no na. Ces koj uas tuaj ua ne zoo siab hlo tuaj los yog tsis zoo siab? Zoo siab li hos. Tsuas hnov tias hnub ib kuv tseem hu tuaj tias peb ua tog cas lawm, pab tha hais tias tshuav thaj xim xwb no, tab sis nag hmo kuv hnov koj hais ib nyuag lo lus tuaj tias hnub no koj ua no ces kuv thiaj tuaj thiab no. Yog ces zoo siab koj tuaj thiab. Nyob teb chaws no tsawg xyoo lawm? Kuv nyob teb chaws no tau 30 xyoo. Koj puas xav tias yav tom ntej no peb tsis hu txog koj ua txiv los tsis hu txog no koj tseem tuaj pab peb ib cheb tsev los xij peem thiab? Kuv mas hnov tsis tau li na, yog hnov ua no ces kuv tuaj xwb, nyob ces kuv nyob tsis tau li os. Nyob tsis tau yog? Zoo siab koj tuaj ces koj nyob lub zos hu li cas? Kuv nyob zos Eau Claire, Wisconsin. Sawv daws tuaj sib koom siab sib pab mas. Ok, cov kwv tij neej tsa, peb nyob ua ib pab nyob ib pawg, luag tias ib leeg pw sav ib leeg qaum, leej nyob sav leej ntiag. Yog peb tsis koom tes peb tsis sib pab, xav tos ib tug ua tod mam tuaj xyuas, qhov ntawd yog lig txog peb na cov kwv tij na. Xav kom sawv daws koom tes, Nplog lo lus tias ເຮັດເພື່ອຊາດ ຕາຍເພື່ອຊາດ, peb tsum tuaj ua, peb tuaj ua rau koom tes ua na mog. Cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob peb na, kuv zoo siab hais tias kuv cov lus yuav tshwm sawv daws thiab. Txhob tos ib tug hu na, ob tsis hu tuaj tim koom haum Hmoob, qhib hnub twg ces peb tuaj hnub ntawd xwb. Ua tsaug na mog. Lub koom haum no tsis yog koom haum Hmoob xwb, yog peb lub koom haum lawm. Ces zoo phem peb nyob koom zej koom zos peb tau tuaj sib pab ua, peb twb pum tau hais tias peb mus rau qhov twg los Amelikas tsis pub peb siv peb tej vaj tse na. Ces peb tau peb muaj kev xum laib lub tsev no lawm ces peb tau tuaj sib pab sib txhawb, txawm hais tias ib leeg tuaj ua ib zag xwb los peb muaj 440 phav leej. 3,000 tawm leej, 3,000 tawm leej tuaj neeg no ces yog ib tug tuaj ib zag xwb ces lub tsev no tsis txaus peb ua, tab sis mas peb muaj tuab neeg coob los cov kws muaj sab ntsws kws txawj xav hais tias zoo phem los yog peb lub zej lub zog peb tuaj twb sib pab es zoo qhov kws yog peb ho tsis tau siv xwb. Yog peb siv no los peb ho ua rau lwm tus siv los yeej tau tuaj yam. Vim rau qhov no qhov kev volunteer tuaj pab lub zej lub zog na. Koj nyob lub zos no tau tsawg xyoo lawm? Kuv yog Hmoob txwj Hmoob laug no lawm, nyob txwv dawb taag lawm, rau qhov kuv tuaj nyob no xyoo 85 lug lawm. Ces nyob lub zos xwb yog? Nyob hauv no xwb. Koj tuaj pab no zoo siab hlo? Zoo siab hlo tuaj pab li. Koj puas zoo siab tias peb tau lub tsev no los rau peb Hmoob lawm? Zoo siab kawg tias peb muaj cov coj noj coj ua zoo, muaj peev xwm yuav tau lub tsev no rau peb lawm. Tab sis mas vim rau qhov peb yog tuab neeg tawg rog ces peb txom nyem ces peb thiaj li yuav thov kev pab ntawm kwv tij neej tsa hab. Es txawm los cov coj noj coj ua tub npaaj tau yuav tau lub tsev lawm los peb tau tuaj siv dag siv zug es peb txhob tau chaw siv ntsug los siv hab noj haus los txhaj yooj yim peb sawv daws. Es thov kuv hu cov kwv tij suav dlawg kws yog tas mej ho tsis tau tuaj no los ho tuaj, tsis cas peb yuav tuaj tag hnub tag hmo li, tab sis mas tuaj ib zag ob zag xwb los yeej zoo sab lawm. Ib ob xuab moos xwb los yeej zoo. Zoo sab tau ntsib mej sawv daws. Ua li os, ua tsaug na. Koj ne, koj hu li cas? Kuv lub npe hluas hu ua Ntaj no tab sis npe laus hu Nyiaj Tub no na. Vim li cas koj thiaj muab koj nplooj siab dawb tuaj pab lub zej lub zos? Kuv zoo siab hais tias yog peb tsis muaj lub koom haum no tej zaum peb yog sawv tsis tsheej ib yig neeg. Peb yog ib tsev Hmoob, peb muaj lub koom haum no los pab peb ntawm peb tsev Hmoob nyob hauv lub zos Dej Ntshiab no. Ces koj puas xav hais ib lo lus rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, thov kom lawv tuaj tsis pab tau li ib tug ib yig tuaj pab ib xuab moos? Kuv xav hais tias peb yog kwv yog tij, yog neej yog tsav, peb txhua txhua leej txhua tus nyob hauv lub zos no, qhov twg los peb yeej, thaum peb plam tes lawm peb yeej hais tias koom haum Hmoob yuav tsum los rub peb sab tes. Peb sawv daws yuav tau tuaj sib pab, txawm tus khoom lub sij hawm twg los tuaj pab tsis pab ntau los pab ib hnub xwb los peb nyob hauv no peb kam muaj txog peb phav tawm leej neeg tias yog peb coob npaum no yog peb tuaj ua, tsis hais los peb tuaj 300 leej xwb peb tuaj ua ib leeg ua ib hnub, ib hnub no ua 2 xuab moos xwb los yeej zoo siab lawm vim qhov tias peb yog ib tsev neeg Hmoob tuav nyob rau hauv lub zos Dej Ntshiab no. Ua tsaug ne. Koj npe hu li cas? Kuv npe Ntsuv Kim. Kuv yeej pom ntsoov koj tuaj ntau zaus, peb lub tsev no mas peb Hmoob lub tsev no mas tuaj ntau, kuv yeej pom koj tuaj tas li. Koj lub siab xav li cas? Kuv siab xav, kuv xav tias peb Hmoob tsis muaj tug, peb tsum sib pab kom peb muaj ib qho chaw thiaj, kuv tias peb cov Hmoob tsis koom siab no. Ces li ntawd koj thiaj tuaj puas yog? Koj yeej zoo siab hlo yog? Ua koj tsaug na, koj yog ib tug siab zoo tshaj plaws. Ua tsaug na, kuv nco ntsoov lwm zaus koj tuaj pab thiab os. Ua tsaug na. Kev los mus rooj tas. Koj hu li cas? Kuv yog Npawg Tronic Li Ntxoov Tuam. Kuv pom peb koom haum no, peb lub zej zog yuav tau lub tsev no los rau peb siv, pom koj ntau zaus nyob rau hauv tuaj tsawg zaus los koj tshwm. Koj yog ib tug kwv tij xeem Hmoob Lis zoo siab zoo kawg, koj xav cas koj thiaj tuaj? Kuv xav mas peb sawv daws hnov txhob xam khib na, hais tias feem zoo uas peb yog Hmoob es peb tuaj ua hauj lwm pab Hmoob xwb. Txhob xav tias koj nim yog xeem ub xeem no, tsis txhob pro xeem na, kuv tus kheej kuv tsis pro xeem li los tsam no na. Qhov tuaj ua hauj lwm benefit rau peb Hmoob ces kuv ua qhov ntawd xwb. Koj yeej cia siab tias nyaj zaum no peb yuav tau lub tsev no rau peb Hmoob sawv daws tau siv os? Kuv ntseeg li ntawd. Zaum no yog peb ua lub tsev no tiav ces peb Hmoob yuav mus ib kauj ruam ntawm los ntawm qhov hais tias qiv luag toj yug yaj, qiv luag tais rau ntxhais. Ces peb yuav tsis mus qiv Amelikas lawv tej tsev coj los siv rau peb cov neeg laus cov, ib yam li peb muaj koom pab xum los yog tej uas ua npus ua ngas los yog cov laus puv 120 xyoo ntawd los yog peb yuav tsis mus qiv luag tug li ces qhov no yog ib qho zoo rau peb Hmoob na, es peb Hmoob lub zos Eau Claire no ces qhov no yog ib qho thawj thawj kauj ruam rau peb Hmoob Eau Claire es kuv thiaj tig ntawm lub koom qiv luag toj yug yaj, qiv luag tais rau ntxhais li no. Ua tsaug, ua tsaug koj yog ib tug neeg siab zoo siab dawb.